Jam. Kan. Mesti dapat bang. Wajib. Itu ada Kali. Gampang dinaik. Zeni zao sikaka omuyise mudoka imwe abatayidye ofiirwe ekirieni guno mukolo gwakika era imwe abatayidye mbakoba mutatwetanga kubukolokolo bwa imwe eyo mbwate nze ndi kujja kuwasa kodi nja kuwasa kujja kola ki bwamati mwida mikolo gyakika imwe omusigale yo imwe wano ya kuwanika mikolo batete kwa kabani nti mwafa muidumbire mikolo gyekika nawo sitika bulungi uterezaamu ngo mwise mudope bwava nze nizo omuyise mudope safi ataidi inyo sikobuleke ataidi emukubiriza wano tatwetanga iva katwidenga edechika tujja kusoma no mubani nti mwafa mwawaawo kubanga abazayo tuli kusomera duwa tujja kusomera abazirawo tegeeza niyo mwakola ki mwena mwafa era nija kuwandika lisiti ye imwabeeta abalamu mbatere kwa kabani nti antaidye ni mutesi alifati amina bismillahirrahmanirrahim ataidye ni Muhammad alifati amina bismillahirrahmanirrahim nti mwafa pirao uno tujja kutaka kupirao pirao mwekumoloyi nakabani kajja kutokota akabani kaliwo oyo wuyo ono uno muganda imwe uno wanaliwo ono uno mwaina imwe aliwo eno lijimu je muli kubona ni Saddam Budala Saddam Sada eno gana amaje gage mama ule Abali ndeka. mama ule oundi mwaina imwe uno ono uno swaba uno toge mamu so mwanu kulenga wetwakubira amasimu mwide ate faizo aba bategeziza mwidumbire kwa kati gwe tulina yo wano na tukuma kuma mwene faizo atukubira isimu niwo bawa waida Kama ida kuni mbati kasokera kwa amasimu timwawulira ayira timwidye kuti mulinda tufukame male mwide ngamwena mubanga wakati mwena ofire tukusomere duwa tegeza bwe ndifati mulidera timulinzika mwide nga tusome duwa tuje bakali ife benda duwa chabali ya duwa kulire mwide tubewo duwa ya imwe abakali baife je benda baina baife badada baife bana baife twabazika aho basenga baife
Bani bona bali awo balindirire imwe duwa ekigambo kyoyogera oti Mungu sasa abantu bangabo. Kalede. Abafu benda imwe duwa. Eyo nemereje balya. Mwide tusomenga duwa tubatere kwa kabani. Kaliba katinga wena bali kusomera duwa. Ata mulinde tulibeda akamoto kalaka musigiti. Kebabika ku Gomasi. Kebato omukeeka mundu omu. Nga tugemye jeneza yiyo. Basoba nga gemera la Muhammad Rasulullah nga niwe. La mwide tubenga wano. Obozira sente ida titugenda sente. Oboza choina jo wewole transport yoide. Aya no muja ku mikolo. Egiza mulamwa ayingeje kikacho odemi okujida. Buli kikachi choba chosubire yekicho. Tukungaina mwide tumanagane mwide tube muleta abana mwite bakyala bayimu baba bone wanu n'abana bayimu. Mwide babamabane babategeere. Nsigaire nganiza usikaka. Zalambi. Tuli wano manga ewa baba budala. Bwe kusomera duwa. Salamu alaykum wa rahmatullahi barakatuh. Timuli kuira salamu alaykum wa rahmatullahi barakatuh. Mwena mbe kuchemu bako baba batayindie. Bakobe. Ida wa House Paco. Bosa cyangogera. Bogere kumubone. Mujya kogera. Baba baganda batayiyo tumabagenda. Mogere. Muno no wuno. Buli omwe ayogera amayina ge. Aha, ali aha. Bano bali Nensoni. Bana muli Nensoni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abata esigando cyane cyamubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam. Naam. Kuruweba malawo. Naam. Malawo. Malawo niwanu nzimo lwesibaba. Ile wana. Kale mwana mbara mtakoma na kudamu UBS. Ile wana wali ekisigiriza ekirunya. Nendo okutegeeza abantu ngabaleka n'ekigambo kya salamu omubaka Yakoba nti mwidenga munsomere banayimwe duwa kujja kuuna ku nchongo oli mugenzi tukutaire mu kayumba kaife kali ketubenda tuti akayumba ako tukabika ku Gomasi tukatamu omukeeka twakutwala mu Lahadi muna balage jetyo twala batayibye eyo era ndikwatwalayo kubanga timwidye ndibatwalayo mbalage bebutaide kusomera duwa mugezeku ino mwidenga wano eno era tujja kubeda tuti tukulete wano yetuli kuideno wetwata bakaire baimwe abaana baimwe badada baimwe basenga baimwe Bakonja. Omulimo gubaire no gwa amaani. Nga. Omulimo gubaire no. Gubaire gwa kulima kukijja kubakaire bayimu. Ayo wanide nolima kudadao wanembago waire embago ibiditi. Mudemi okuida. Esta muleso nekitu. Era wena lulala. Olida. Naam. Tolida. Aye, Olifa. Mputa wano. Olibona? Naam. Wano unodagawo asala baba wano wasenga sitamiri omuli kubona senga sitamiri dada ule wale dada twa mtawale wano twatawo dada alisati wale twatawo night mwali mumwenda ino nga mwidi singa kukyali wano choka twafirwa abantu asobola okuidumbira emikolo gino imwe mwasigalawo singa night mulamu singa ali wano singa tulinga iwana bano basanyi bali bandi baire wano senga mayi singa ali wano mayi kule wano asirika sandu likokati balamu iba muli eyo obanga ozira sente ekikati genda Edanga buite. Dabuide. So abo bona ono nisanyu. Oyo nisanyu kwa mutagana. Yali mukazi muyongo, yali afayo,
aye twamutaga mama Jane twamuletaga nono gati oyo ni mama Jane twamutaga ono senga mere ono senga mere ono twamutaga ono na alisati mama Simulo na muzala ono wano mwala waife Paizo yali nani Lala. yali ni Lala ali wano mwala waife ali wano mwita wa musomera kuduwa mwita musomere kuduwa mwana waife ono wano ni Night Benz Night twamutaga ono Night singa ali gano chala waitu ali wana asirike ido mutwala kwa isubi ni mwakola bukoloti gweyo mu kamera gweyo oide mutondole kuba baina baifo gano obusubi batole ku oide wena libolo bakutola ku yemba ninze mwide noye batuzike none yega imwe waira muzungireyo aye enkomero ansa kwano ansa yensi neno oli kutoka kuna sente okunaje kuna wedinalema gano so bano bana baimwe baidyo bachikirire bana baimwe ono ni Night wano twakuta yali mikwano gya imwe ino mukazi wetu aliwa ayikulinda duwa daimwe wano sitamili uno wano senga sitamili uno yali tamwa aliga asili ayenga yali awayo sente onduko kuchadua aida wetuko bantu baza sente ngaida aibone tufuirwa Night sitamili baba dada bona baba basirikao